Ciu, vi havas poŝtel auto gazeton helpo rizo helpo auto al gaz. Ki estas la gazeto? Estas la gazeto. Mi ne povas trovi mian brakhorloĝon. Ŝia patro trovas la lampon en la korbo. Mi volas aĉeti poŝtelefonon por mia patrino. Mi volas aĉeti poŝtelefonon por mia patrino. Poŝtelefonon. Mi volas aĉeti poŝtelefonon por mia patrino. Por mi patrino. Ĉu vi havas poŝtelefonon? Pluvas, sed mi ne havas ombrelon. Ombrelo. Ĉu vi volas la keston aŭ la korbon? Kie estas la gaz? Nia avino bezonas ombrelon, ĉar pluvas. Ĉu vi ne ŝatas tiun ĉi bluan? Ĉu vi ne ŝatas tiun ĉi bluan? Ĉu vi ne ŝatas tiun ĉi bluan lampon? Ĉi. Ĉu vi ne ŝatas tiun ĉi bluan lampon? Lampon. Ŝia patro trovas la lampon en la korbo. Ĉu vi volas la keston aŭ la korbon? En la korbo estas multaj ovoj.